Bising nafas itu ada beberapa macam, antara yang saya gambarkan di sini adalah pernapasan yang vesikuler, inspirasinya lebih panjang dari ekspirasi. Ya, gambarnya. Pernapasan bronkial, Inspirasi sama dengan aspirasi. ekspirasi sama dengan inspirasi, tapi inspirasi lebih panjang dari ekspirasi, tapi dia lebih keras. Kita buktikan ya. Kemudian di sini ada ekspirasi memanjang. Ekspirasi memanjang itu inspirasinya pendek, ekspirasinya pelan. Ini pada penyakit bronkopneumonia, tuberkulosis dan segala macam ada di sini. Kalau yang ini pada asma bronkial. Ya. Oke. Baik. Kita dengar dulu yang normal vesikuler ya. Apa yang lebih panjang? Inspirasi ya. Oke. Nah, ini yang ini semuanya kayaknya chipnya yang di belakang ini yang bisa. Tapi sebenarnya dia di mana aja juga bisa. Ya. Oke. Kemudian kita dengarkan pernapasan bronkial. Sama kan? Sama. Inspirasi sama dengan ekspresi sama, cuma dia lebih keras. Lebih keras kan ini? Iya. Oke, sekarang kita dengarkan ekspirasi memanjang pada pernapasan. Sini dulu. Kenapa dia ekspresi memanjang? Karena dia berusaha mengeluarkan nafas, tapi dia bertahan di alveolus. Ini lebih halus karena dia di alveolus. Oke, ronggi basah. Ronggi basah ada dua, ronggi basah kasar dan ronggi basah halus. Ronggi basah kasar kita bisa dengarkan di daerah bronkus ini ya. Coba. Ya. Udah? Kita jalankan dulu. Sama. Nah, kalau Anda sebut ini dikatakan bahwa paru-paru ada krekel. Krekel itu macam rongki. Kita nggak usah dibandingkan lagi itu. Proximia punya catatan kan begitu kan, punya bukuan. Sekarang rongki kering. Halus tadi dari sini. Halus dulu, halus. Rongki basah halus. Sekarang? Sekarang. Dah. Memang agak subjektif kita mendengarkan basah, kasar dan halus ya. Bukan terlatih lah. Coba kalau ini. Ya, memang gitu kan. Kalau sini. Bisa dibayangkan kan? Bisa ya? Selesai. Ronggi kering. Ronggi kering itu sebenarnya mana? Kasih fine situ. Ya. Enggak ada yang Nggak ada grok ya. Nah. Atau kalau nggak dia melewati satu tabung yang menyempit seperti bisik, coba bisik. Tapi kalau bisik kan dia panjang. Kalau kita cuma set. Ya, masih nggak kedengaran jelas. Oke. Ekspresi memanjang. Wishing itu adalah yang biasanya di sini, inspirasi. Tapi sini kadang-kadang juga ada. Kalau di sini ada ini sudah ronggi kering nih. Wishingnya panjang di sini. Karena dia susah untuk mengeluarkan. Ya, oke, sudah.